Bagaimana cara mendaftar program Inspirasi Indonesia Young Leaders Program yang dilaksanakan oleh Union Aid? Program ini dibuka untuk Anda yang berusia antara 20 sampai 30 tahun, sedang tinggal dan bekerja dengan NGO di wilayah Indonesia Timur, berkomitmen kembali bekerja di NGO Anda minimal 1 tahun setelah menyelesaikan program, mendapat dukungan dari organisasi asal untuk mengikuti program, dan cakap dalam berbahasa Inggris. Anda juga harus dapat berpartisipasi penuh dalam 2 minggu residential workshop, tidak sedang menerima beasiswa lain selama berpartisipasi dalam program, berkomunikasi secara aktif dengan Union Aid sebelum mendaftar program lain yang serupa, dan memiliki paspor yang valid. Silakan mengunjungi website Union Aid pada link yang tersedia atau scan barcode. Bacalah instruksi dengan cermat dan pastikan Anda memahami apa yang ditanyakan. Ini akan membantu Anda menyelesaikan aplikasi dengan benar dan jawaban Anda menjawab pertanyaan dengan tepat. Aplikasi Anda harus ditulis dalam bahasa Inggris. Harap jangan menggunakan huruf kapital atau italik saat mengisi formulir aplikasi. Luangkan waktu dalam menyusun jawaban. Tidak perlu terburu-buru untuk mengirimkan aplikasi. Anda dapat menjawab pertanyaan secara offline terlebih dahulu, kemudian salin jawaban Anda ke dalam formulir aplikasi. Atau Anda dapat menggunakan fungsi save draft pada aplikasi pendaftaran. Buatlah draft pertama, lalu kembali dan edit draft Anda. Setelah Anda mengirimkan aplikasi Anda akan menerima email konfirmasi. Jika Anda telah mengirimkan aplikasi dan tidak menerima email konfirmasi, silahkan kirim email ke info@bakti.or.id untuk mengonfirmasi bahwa aplikasi Anda telah diterima. Beberapa tips untuk membantu Anda dalam menjawab pertanyaan esai. Jawaban Anda perlu menunjukkan pemikiran kritis. Gunakan contoh spesifik dari pekerjaan dan pengalaman hidup Anda untuk mendukung poin-poin yang Anda buat. Program ini diperuntukkan bagi para pemimpin muda yang bekerja dan menjadi sukarelawan di organisasi masyarakat sipil. Penting untuk diperhatikan bahwa jawaban Anda fokus pada pekerjaan masyarakat sipil Anda, kecuali pertanyaan yang secara khusus menanyakan hal sebaliknya. Jelaskan dengan baik dan spesifik ketika menggambarkan pekerjaan Anda di organisasi masyarakat sipil dan peran Anda dalam organisasi Anda, serta berikan pula contoh. Pikirkan dengan matang tentang tantangan pembangunan yang berdampak pada komunitas Anda yang relevan dengan pekerjaan Anda di organisasi masyarakat sipil. Jelaskan mengapa Anda merasa tertarik dengan isu tersebut dan bagaimana kaitannya dengan pekerjaan Anda. Program ini sangat intensif dan mengharuskan peserta dapat berkomitmen penuh. Aplikasi tidak akan diterima dari peserta yang terlibat dalam studi atau beasiswa lain. Jika Anda memiliki pertanyaan dan membutuhkan informasi lebih lanjut, silakan menghubungi kontak berikut. Terima kasih dan semoga sukses untuk aplikasi Anda. I'm Victor Matanggaran. I want to share my experience in 2021 when I was one of the Indonesian Young Leaders Program participants with an online and in-country learning experience. This included part 1 of our Sustainable Development course, with part 2 to be completed in New Zealand in 2023. Participating in the program while still working in my civil society organization was a great learning opportunity where I could integrate and apply the lesson learned from the course directly within my organization and in my work with the community. As part of the Indonesia Young Leaders Program, each participant implements a community-based project to address a specific development challenge. In my case, this is the issue of young people not attending a school which my community faces. The online and in-country learning method created an opportunity to add a community-based research space to the participants' project to help make sure projects are developed with the community at the center.
Doing research in the community helped me to better understand the issues rather than just learning from data or theories from literature, which are mostly very broad and not contextual. I was able to have direct consultations and first-hand experience of the issues in the community by immersing in their daily life and cross-checking the theories and data with the reality. Using a co-design process, I could also actively engage and involve the local community in the research and hear more from them before deciding what can we do together to solve the problem. Throughout my community-based research, I found that the problem of early school leaving was strongly related to the culture of the Fisher community. It was a very complex issue that involved many parts of the society, and with the time and resources I have, my team and I decided to co-create a prototype program with teachers in one school to help boost students' motivation and engagement at school. The process of identifying problems until creating or co-creating the prototype program was involving the students' and teachers' perspectives and needs. Additional benefits of the research phase of my project in country were that I could build the local people's trust to participate in my community-based project from the beginning and start to establish the ownership of the project by the local people. Also, my team in my organization helped me with my community-based research, and it was easier to share with my team my learning from the Sustainable Development course and collaboratively design this first phase of my project. At the same time, I was also supported by mentors, teachers, and alumni through classes, and I could also personally ask for guidance with the challenges I faced in the research phase of my project during the implementation.